Reka tubaramutse mwebwe mwese mama mudukurikirana kuri Nkerebutsi TV tubipfuza amahoro y'Uwiteka uhora Imana yacu. Rero ku bataraba banywanyi ba Nkerebutsi TV ca muraba munsi y'iki kiganiro handitse sabone canke subscribe muca muhakora, mumaze kuhakora haca haza agakenge nako nimugakore, ko muje kugakora ko haca haza ijambo tute canke all muca naryo nimurikorako kugira muzokwame muronswa ibiganiro vyacu twama dushikiza ku Nkerebutsi TV vyoroshe. Hari ku magenekerezo ya 17, 18 na 19 mu ntara ya Kayanza ku mutumba bita Ibanga muri hotel Mbanga Muzuga habereye inama idasanzwe, inama y'ihuriro ry'Inani z'abagendana ubumuga mu Burundi. Rero twarashoboye kuganira n'ubusanzwe arongoye iryo huriro. Reka ndabasabe mukurikirane ikiganiro twagiranye muyumvire nico cabajanye muri iyo hotel canke muri ico kibanza. Turabaramukije Mwaramutse neza. Cyo kora kumaza kutwidondora. Nitwa Seberege Pierre Claver, ego nkaba ndongoye ihuriro ry'Inani z'abagendana ubumuga mu Burundi. Ego nico njejwe mu buzima bwa misi yose ni umushakashatsi. Mumaze imisi 3 ngaha mu ntara ya Kayanza, cyo kunda ko mutubwira ibyo mwari murimo. Ego cyane aha Ibanga twaje guteguriraho amategeko yunganira amategeko ngenderwako y'iryo huriro ry'Inani, ico bita mu Gifaransa règlement d'ordre intérieur, kugira ngo iryo huriro ritangure neza rikore bimwe bitomoye, kugira ngo bwashinze umwaka uheze. Mugabo aya mategeko ngenderwako urumva amategeko ngenderwako yari ahari umwaka uheze, mugabo nta mategeko ayunganira bwaboneke. Mbega mugerageje kuraba ugendana ubumuga n'ukuntu mwagize ihuriro ry'Inani, murabona ko ivyo bintu bifise ico twakwita une valeur ajoutée dufatiye ku kuntu ugendana ubumuga yarasanzwe abaye. Ego cyane ihuriro ry'Inani ni urwego rwo hejuru y'Inani zisanzwe zihari. Murabona hariho Inani zitari nke aha mu Burundi, nguko mubizi Inani zagiye ziravuka, mugabo hariho zemejwe n'amategeko n'izitemejwe n'amategeko, zitaraheza ngo zemejwe n'amategeko. Mugabo zimaze kwemerwa n'amategeko zikomeye ni zine muri iki gihe. Zaciye zija hamwe rero zica zishinga ihuriro ryazo kugira zironke ubuvugizi bumwe imbere y'ubutegetsi, kugira ngo zigiraho zihwaniye kugira ijwi ryabo rishobore gushika kure kurusha. Ni muri iyo ntumbero urumva ico gihe bica byorohereza canke bifasha za Nani zari zihasanzwe gukora. Tumaze imisi tubabona ahantu hatandukanye mu mugambi bita turashoboye. Mbega mufatiye kuri kahise imbere y'umugambi turashoboye n'ubu muri umugambi turashoboye uhari, mwoba mubona hariho itandukaniro? Ego ya mugambi turashoboye barafashije cyane kandi uriko urafasha gose muri zirya ntara zibiri arizo Makamba na Cibitoke, kandi uri gukora ibikorwa biboneka cyane kandi twifuza ko bizoteba bigakwira n'ahandi. Uwo mugambi rero niwo uri kurafasha tuko turakorana n'ibi nyene vy'ihuriro kugira ngo ijwi ry'abagendana ubumuga rishike kure kurusha. Umugambi rero urafise intumbero yo kugomba gukorera mu Burundi bwose kandi gukoma gukorera ku rwego rwo hejuru. Nico gituma rero nabwo nyene uwo mugambi dukorana turakorana tugomba gukorana. Abagendana ubumuga barakuze gusigaza inyuma, ari mu nzego z'igihugu, ari mu bintu byinshi bitandukanye. Nakakamo mushobora gutera ari indongozi z'igihugu canke abakoresha ibyo twokwita abigenga. Kandi mutwo batera nuko bomenye ko abagendana ubumuga bafise uruhara ntangere bashobora guterera by'igihugu, haba byo mu iterambere, haba mu by'intwaro, haba mu byarivyo byose mu buzima bwa misi yose bw'igihugu. Barafise ikintu boterera gikomeye kubiravye uwo mugwi wabo ingene wifasha uvise n'ingorane wisangije, igihe boronka
ababaserukira muri izo nzego zinyuranye canke vyokunda biramutse bishobotse muri vyo duharanira birimo cane kandi kuva na kera turabiharanira mugabo ubunya twibaza ko ijwi ry'abagenda n'ubwo rizumvirwa kurusha ko vyahora kubera iryo huriro. Hanyuma rero nkuko twama tubivuga barafise igihe abagendana n'ubwo bagiye mu nzego zifata ingingo, hari ibintu byinshi bishobora guhinduka mu buzima bwabo, kubera hamwe bavuga ati inda imenwa n'uwayirayeko, barazi ubuzima bw'abagendana n'ubumuga bagenzi babo aho bari hirya no hino mu Burundi, ingorane bafise kumburi abandi abadafise isangije. Mwatubwiye ko ubu mu mwanya mufise inani zemewe n'amategeko zine, bega byoba ari byiza ko inani zobandanya havuka izindi canke byoba ari byiza ko abandi bose bokwiyumvira kuvuka muri iki gihe bovukira muri mwebwe babandanya binjira mu rwego runini ruhuza inani zose? Mubona ko byoba ari byiza ko babandanya habaho izindi nani nizo zitemewe n'amategeko zikabandanya zisaba kugira zemerwe n'amategeko canke ho baho uburyo bwo guca hamwe? Yego, oya ni vyiza cane, zirahari zirindiriye kwemerwa n'amategeko kandi zirashobora kuvuka n'izindi. Mugabo ico tuzi nuko benshi barifuza kwinjira mu ihuriro rishasha, barifuza kuryinjiramwo nabo bandi batararyinjiramwo, bagira ati igihe twokwemerwa n'amategeko toca dusaba kwinjira, baramaze kwitubarira. Urumva rero nukuvuga ko ihuriro ryoca rikomera cane gose. Navuze ko ririmwo inani zine gusa, ariko turazi nk'inani zishika zine zindi zitaremerwa n'amategeko mugabo zihari, mugabo zirindiriye gusa ko zemerwa n'amategeko zigaca zisaba kwinjira muri iryo huriro. Nibaza rero yuko atari ikintu kibi cane, ari ikintu ciza gose ahubwo kuko iryo huriro rizoca rikomera kurusha. Reka tubashimire cane ko mwamushoboye kuturonsa. Murakoze cane namwe. Ariko akaba mufise ko mwari kurenza mashaka gushikiriza, mushaka gashikiriza. Eka ko noshikiriza n'ubushima ibiganiro mugira bifasha abagendana n'ubumuga kugira bamenye ibintu by'iwabo bibagenga, amashirahamwe abafata mu mugongo canke amashirahamwe abaserukira ko barakwiye kuyamenya, kuko hariho henshi batubwira nko mu ntara ugasanga nkaho akavuga ngo nta shirahamwe rihari, ahandi ngo turazogenda kubashiriraho ishirahamwe. Abantu bakamenya yuko bo kwishingira amashirahamwe aho bari, boja hamwe bagashinga amashirahamwe, ahubwo bagaca basaba kwinjira rero muri izo nani zihari. Ico tubasaba rero nuko aho bari hose bagenda n'ubumuga, ahariho hose mu Burundi boja hamwe, bakaja hamwe bagaja mu mashirahamwe, hama y'amashirahamwe agacaja mu nani zihari, hanyuma izo nani zigaca zija muri rya huriro rigakomera kurusha. Niko kamuntu batera ubumuga yahari wese ahari mu gihugu, ntace agumukwiwe wenyene canke avuga ngo bagende kumushiraho ishirahamwe. Narabe baje hamwe n'abandi barigire, hama barishinge, hama basabe babemerere mu ntuze mu ntwaro aho bari bakore ku mugaragaro, bakora ibintu biboneka. Nico tworohera twese kugira tumenye ingene dushobora kubashikira. Murakoze. Murakoze cyane mwebwe.